O le evangelia mātai o lona mataupu e lua se fululua. O le whataoto o le tausamaanga, taulanga ia Kaisara, o le toeola mai o tangata oti. O na toi sauni ai lea Iesu o whataoto ua whape atu i ante i latou. E tusa le malo le langi ma le tasi tupu wana whaia le tausamaanga o lona atalii. Ua awina atu e iana au na whai atu i e na talaina, ia o mai le tausamaanga. Au alantou le mawhawhai na o mai. Ua toi awina atu e ia nisi au na ua whape atu. Ia o tau whai atu e na talaina, whauta, ua o saunia me e tau mafa, ua whawhasia o povi ma o mea pepeti. Ua saunia foi mea uma, i na o mai ia i le tausamaanga. A ua la tau whaatala e se mai, ua taitasi maalu, o le tasi ilona whanua ma le tasi ilana whaatau. A o isi, ua la tau pupua ia na au-auna, ua whaaleanga ma whasiotia. Ua whaalongo ai le tupu na matua i taile o ia. Ua awina atu e ia na au, ua whaumatia na tangata whasi tangata, ma susunu la la tau a ai. O na whai atu ai le o ia ia na au-auna. Ua saunia lava le tausamaanga, aua le au ngā e na talaina. O le nei, iau tau o atu i ala tele, o ilato uma tau te iloa ai, tau te talai ai le tausamaanga. Ona o atu ai leo iau au na iala, ua lato whaapoto uma e na lato iloa, o e leanga atoa ma e le lei. Ona tumo ai leo le mea na whai ai le tausamaanga i e na ta o oto e ai. Ona urufale atu ai leo le tupu e vaava ai atu i e na ta o oto e ai. Ua iloa atu ai e ia o le tasi tangata ua le ofu i le ofu o le tausamaanga. Ona whai atu ai leo o ia i ante ia. Sole, pe whape feo na e urufale mai i nei, ua le i ante oe le ofu o le tausamaanga. Ona lenga ngana ai leo o ia. Ona whai atu ai leo o le tupu i au-auna. I au tau fusifusio na vaema o na lima, ma ave o ia, ma lafo i le pouli uli fafo. E ia i le tau whaitangi a we ma le lili vau o nifo. A wae toa tele e ua talaina, a e toa iti e ua filifilia. Ono ane i leo le au farosai o matau pule pe whape feo na lato mai le i ante ia i ana upu. Na lato awina mai ai le i ante ia o lato so o whaatasi ma le au heretiano. Ua whape mai, le aoa oe, ua mato ilo oe le wha maoni. Ua e aoa o fo i le ala o le atua ma le wha maoni. E te le mata o fo i se tasi, a wae le i whailonga ina e oe se tangata. O le nei, ia e tau mai ante i mantou pe se a lau taofi. Pe sa e o na vato taulanga ia Kaisara pe le ai. A ua sila fia Iesu o lantou loto leanga. Ua whape antu, o autou tangata pepelo, se ale me o autou tau whatofo mai ai i ante au. Whaali mai i ante au se tupe o le taulanga, ona latou avane ai le i ante ia o se tenari. Ona whetala i atu le o ia i ante i lantou. O ai e ona le nei whaatangata ma le nei tusi. Ua latou whai mai i ante ia, e o Kaisara. Ona whetala i atu ai le o ia i ante i lantou. O le nei, o mea a Kaisara, ia outou avatu i a Kaisara. A o mea le atua, ia avatu ia i le atua. Ua latou whaalongo ai, o na latou tau whaiofo ai lea, ua latou tuua ia ai o ese. Lea aso, ua mai ai ante ia sa tukaio, o e ta ofi e le aise to e tu. Ua latou fesili mai i ante ia ua whape mai. Lea o a oe, ua whai mai mose, a whai e oti se tase le aisa na whanau. Ia whaila na avaa ma avaa lo nauso. Ia tupu ai se ngafa mo lo nauso. Sa ia te i mātou le au uso e toa fitu. Na whai a vale ulu matua, ua oti fo i oia, e le ai fo isa na whanau. O lea na tuina atu aila na avaa ma lo nauso. Na whapea fo i o lo na lua ma lo na toa tolu, ua o lava i le toa fitu. Ai muli ai oti fo i le whawhine. O le nei, a o i le toe tu, o ai so la tau o le toa fitu e whai mana le awa, a wana whai awa umai.
Ona tali atu ai leo Yesu ua whape atu i ante i lantou. Ua utou se lava. Ina ua utou le ilo upu o tusi ma le mana o le atua. A wa ao i le toi tu la tau te le whai awa pe no fotane ai la tau te peyo angelu o le atua o i le langi. A o le toi tutu mai o e woti. Tau te lei whai tau ai ea le awhionga le atua i ante o tou. Ua whape mai. O au nei o le atua o Abrahamo, o le atua foi o Isaako, o le atua foi o Iakopo. O le atua ele se atua ia o e woti, a o e ola. Ua whaalongo ai le moto tangata, o na lātou tau whaiofo ai lea i lana mata upu. Ua whaalongo le au whorosaio ua le mautali i ante ia le au sātu kaio. O na lātou whapotopoto mai ai lea i lea mea. O na whesili whatofotofo mai ai lea i ante ia o so lātou. O le aoa o tū la fono. Ua whape mai. Le aoa oe. O le whea polo ingo i le tū la fono ua sili. O na whetala ia tuai leo Yesu i ate ia. E te alofa antu le alilo watua malou loto antoa, malou anganga antoa, malou manatu antoa. O le polo inga mua le na ma le sili. E whape na foilo na lua. E te alofa antu le lua te tua oi. Ia peio o e lava i ante oe. O nā polo inga e lua, ua autua i le tūlafono uma ma le au profeta. Ua whapoto le au whorosaio, o na whesili atua i leo Yesu i ante i latou. Ua whape antu. Se ala au tau taofi le keriso, se a tali i ea ia o ai. O na latou whai mai ai lea i ante ia, o le alo ta vita. O na whetala i atua i leo o ia i ante i latou. O le nei, pe whape wheo na taua e ta vita e le anganga. O ia o lo na alii, ua whape mai. Ua whetala i ane le alii lo ua lii, ia e nofo i lo i tūtau matau. Se ia o whaia e ua whai o e mo lantou fili, ma mea e tu ai o vae. O le nei, a whai ua taua o ia e ta vita o le alii, pe whape wheo na whai o ia mo na atalii. Ai le aise tasi wana mawhaia o na tali maise upu i ante ia. Talu le aso, e le i toi whamalosi o na whesili maise tasi i ante ia i se mea.